Unau Tang nipi 29na. Lungdamna Lai Siangtho, Mark a lian 10, a neu 35 pan 45 ciang. Zebedee tapa James le John te a kiangah va pai uh hi. Amaute in, "Sia aw, kong nget peuhpeuh uh nong piak nading ka deih uh hi," a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note adingin bang kong hihsak ding deih na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Topa aw, na minthanna sungah kote na taklam khat, na veilam khat ka tut theih nadingun thu hong pia in," ci-in a ngen uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, "Note in nong nget uh na thei kei uh hi. Ka dawn ding hai dawn zo ding na hi uh hiam? Ka thuak ding baptisena thuak zo ding na hi uh hiam?" a ci hi. "Ka hih zo ding uh hi," a cih uh ciangin Jesu in amaute kiangah, "Ka dawn ding hai na dawn takpi ding uh a, ka thuak ding baptisena zong na thuak takpi ding uh hi. Ahi zongin ka taklam le ka veilam ah tut theihna thu keimah in kong pia thei kei hi. A tu dinga a kisehkholsa mite bek a tu ding uh hi," a ci hi. Nungzui a dang 10te in hih thu a zak uh ciangin James le John tungah a heh uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute sam a, "Gentile mite tungah a uk kumpite amaute tungah kiliansak uh a, a uliante uh amau tungah a kithuneihsakna uh na thei uh hi. Ahi zongin note lakah ahih leh tua bang hi lo ding hi. Note lakah milian a suak nuam peuhmah note nasem hi ding hi. Note lakah a masa pen a suak nuam peuhmah note sila hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Mihing Tapa in midangte na a semsak dingin hong pai hi lo a, midangte na a sem ding le mi tampi tankhia in a nuntakna a pia dingin hong pai ahi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.